Зәңгәр экрандар янына бәхетле атай-әсәй Зиннур һәм Фәридә Корбанаевтарҙы саҡырабыҙ. Күгәрсен ауылында ғүмер кисереүсе ҡәҙерле атай-әсәйебеҙ Зиннур Әхәт улы һәм Фәридә Әҡбәр ҡыҙы Ҡорбанаевтарҙы 18 ноябрҙә туй көндәре 46 йыл бергә ғүмер итеүҙәре менән бар йөрәктән тәбрик итәбеҙ. Иң йылы хистәребеҙҙе, бер ниндәй ҙә үлсәүҙәргә һыймаҫ рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ һеҙгә. Беҙгә ике ҡыҙығыҙға матур тәрбиә биреп, уҡытып, оло тормош юлына сығарғанығыҙ өсөн беҙ һеҙгә мәңге рәхмәтлебеҙ. Күркәм байрамығыҙ менән тәбрикләп, ғүмерҙең иң оҙонон, һаулыҡтың ныҡлыһын, тормоштоң йәмлеһен теләйбеҙ. Һәр теләгән теләгегеҙ ҡабул булып, бергә-бергә оҙаҡ парлы ғүмер итегеҙ, изгелектәр күреп, ҡайғы-хәсрәтһеҙ, һау-сәләмәт булып йәшәргә яҙһын һеҙгә. Тормош итеү диңгеҙ кисеү тейҙәр, ә диңгеҙҙәр тормай тулҡынһыҙ, тормош тулҡындарын баҫыр өсөн йәшәп булмай һөйөү ялҡынһыҙ. Юлдар оҙон, йылдар тыныс булһын, ҡояш һипһен һәр саҡ йылыһын, аҡ бәхеттең, шатлыҡ-ҡыуаныстың Бирһен Хоҙай иң-иң ҙурыһын. Йөрәк түренән сыҡҡан иң изге, йылы теләктәрен юллайҙар барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән Әбдрәхимовтар ғаиләһе. Гомер көянең тәләрендә әти-әни пар чиләк. Тормыш алып барганнар да, балам диеп янганнар да, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Кошлардай сайрашып үстек гомер көен тәгездә. Чайпалмады пар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегездә. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә бит сез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Түгелмәстен пар чиләкләр, түгелгән тулы булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек өебез җылы булмас. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Бирсен Ходай жәлләми. Бирсен Ходай жәлләми.